Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon te ikanbyag ita ket naggapo. Iti pagam ang nagpailinged itinaga na Mira at taga Santo Tomas, La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Jack impagarop, ama aramid kumitgayam alabanan ti asawak, idinapunuan akon. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Mira, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nanang, adda ka di kwartayo dita? Adda anak ko. Ngam saan mo nga ibagbagakin ni tatang mo Apay ko mga ibagak ngay. Dumawat ako ma. Tadabayadan mi di eskwilaan. Mano aya anak ko? 50 pesos laeng. Sige, mabiit lang nga rod. Adtoy, 70 pesos data. Balon mo data 20. Agyamanak nanang. Mapan ka nga rodan anak ko. Tapno saan ka amala daw? At nakwartam dita. Awan. Apay ngay, pautangan nakman. Bayadak tumatlaang. Awan ko naklang nga rodan. Agtrabaho kamot ngamin tapno adda kwartam. Kita mga agpilpilayak gapo iti rayomak pagtrabahuan nak. An-anom ngamin ti kwarta Adamot makan numabisin ka. Saan amakan ti kayat ko? No di kat mainom. Ay, kasta lang nga rodan apilay ka. Arak pailaang ti birbiro kam. Di ka sumanao dita. No awan maitad mo. Madapig ka dita. Panawan ka man laangan. Di mo kayat ti mabagbagaan. Oh, sa dino ti papanam. Mapanak makilaba. Tapno adda igatang ko iti bagas. Imbaglakit din, taadda ka anaanos a para labang manang Mira. Tapno saan kami nga agbisin. Kati asawam nga Hay, awan ammo day di alalaki, no saan nga uminom iti ara. Dayta tirigat ita, no saan anasaya at ti lalaki anatumpungam anaki asawaan. Tanatangken met nga rod ti ulok idi. Saan akayat ni tatang ko ni Jomar idi. Ngem impilit ko ti kayat ko. Agpadata nga rod manang. Oray siyakmat idi. Saan akayat dagiti dadakkel ko tinakiasawaak. Ngam, nasingpet ni Benny nga asawa. Ay kat swertem aading ko. Irwar mon tay labaat. Narugyan taman ang tagchismis. Wan nga agpayso. Sapay ado ti lalabaam ita. Sana bali ading ko. Kabailak dayta. Nayunak to titangdan mo. At tuyon titangdan mo, manang Mira. Katagyaman nak, ha? Ni, sangaribo mo't daytoy, ading ko. Awan pang bariyak dita. Amin daytan, manang. Nagdakalan nga Ado ti kurtina, ulas kan bedsheet alin na baam. So, husto laang dayta. Ay, katagyaman nak nga rod, ading ko. Katagyaman nak mo't ataman anusan nak nga ilablabaan. Kan magustuak ti labaam tanadalos kan nabanglo. Sige nga rodan ading ko. Patuloy akong tani malumun. Sige, manang. Ay, imbaglakit din. Tanakasangaribo ak itang aldaw. Igatang ko iti bagas ti 500. Kat idulin ko mat ti 500. Nasayat mat. Tasimangpat kan nalayng ababay. Nabartek ka manan. Nangalaam iti pinagbartek mo. Anyat bibiyang mo nga Ayan titangdan mo. Ibingayan nakman ta kurang pa iti ininom ko. Awanan, inggatang ko amin iti bagas. Awan pa'y sirbimat! Nagturod kan amang ibaga iti kasta kanyak. Sika ati awan serbi na. Anyati ko nang! Abay nagsipat ka ngay! Kurang mo ba, ha? Awanan kay tibain! Ito, lumaban ka gaya. Talagaan na ulpit ka nga asawa. Kalat mo ba, ha? Anya di mapaspasamak dito Apay akap-kabilin nyo man ang minanang. Hoy, Resti! Saan ka makibiyang dito? No, di mo kaya't may raman ka. Umay kandasti. Umunigtan dita balay tagluto akpay.
Nanang, kakaasi kayo akab kabilan ni tatang. Nudakkelak laeng, danugak ni tatang. Ay, saan ko maakasta anak ko? Di ka agsao iti kasta. Saan anasaya at ikasta? Kat, nasayaat nga ron matyar aramiden na kan ka. Kagurgurak ni tatang. Amom ka di, asaan anasaya at aguraan tinagan na. Amok nanang. Ngam kasjaymat ngamin ti makitkitak ngar aramiden na kada kayo. Kagurgurak ko ni tatang. Ala, husto day tananak ko. Mapan ka nagsukat, tatulungan nak nga agluto. Sige nga rod, nanang. Saan mo nga ilingid-lingid day tarupam? Amok akinabil na kamanin tilanggong nga asawam. Tatang. Iparparit ko nga minidi nga iso ti pakiasawam ngam natangken to matiulom. Awan maaramid akong tatang. Uray agbabawi ak tanalpasan. No kastamit lang ti ugali ti asawam. Apay nga ano sampay laeng? Apay adi mo payla panawan? Ikak pa iti tiyansa ng agbalbalo, tatang. Barang makaamiris to mo ilaang. Kasaritak ni abalayan. Ibagak abagbagaan na ti anak na. Tano kabilan na kantupay ti anak na. Agdarom tayon. Tapno agbutay nga mangkabil kan ka. Umayak man, balasang kaw. Adda kayo mo't nanang. Umunag kayo Ala, agtugaw kayo. Agyaman akmanan. Anya ti maipaay ko, nanang. Ay, kwa. Kinasarita ko ni Jomar. Pasensya akala kuman ano kasjay ti ugali ti anak ko. Paspasensya amo no kasjay na bartag. Adaywam, saan mo nga asitgan, saan mo asungba-sungbatan, tapno saan nakaakabilan. Aginggat ka ano sakti anak yun, nanang. Anya nga iti amom no agbalbaliw tumot lang. Basta, saan mo kumama nga idardarom, ano kasjay akabilan na ka? Baybay ak kadilatan, akab-kabilan nak, nanang. Tay nakunakon. Saan mo nga asitgan ano kasjay nabartag? Kan agtungpal kalatan no anya ti ibagana. Nanang, mapanak ko ni Jay pagadalan. Sige, anak ko. Inalam ka dito insagana kabalon mo. Una nang, at dandito'y bag ko. Sigurado ka nga awanan na lipatan? Una nang, naikarga ko namin iti bag ko dagiti kasapulak. Mabiit lang. At iti kwartam. Imbag lang at da maigatang mo iti kanam inton resesyon. Thank you, nanang. Mapanak nga roden. Sa dino ti papanam? Apay adamagang pailaang. Mapanak agbirok iti pakitang danak. Mabit lang. Di ka pa'y pumanaw. Di naktaktakan, Jomar. Agdardarasak. Sige, panawan kan. Mabit lang ko na. Antibuok. Ibatang kumata masaksakitan na. Apay ngayon imutan na ka? Nakita nga inikam iti kwarta ti anak mo. Ikan nakmat iti kwarta. Awan kwarta! Kan 20 pesos lang ang matjay inted ko iti anak ta. Kastagayam Di mo kautan ti bulsak. Anya da ito'y, ha? Saan ka di akwarta da ito'y, ha? Saan mo nga alaan dayta? Taigatang tayo iti kanan tayo dayta. Ado pa'y matibagas tayo. Buludag pa ida ito'y. Saan ko naklangarudan? Yag mo dayta. Anay ko. Apay pinarusukan na. Bita ka man la. Anay ko. Kaslas sa anak ka makaangas. Di oyo po lalaki. Walang arudan may tultulong na kada kami. Kabilan na pa'y. Talaga mo umakon, Jomar. May ibusan, di pasensyakan ka. Apay anak ka umay ka balasang kaw. Nakaumayak, nanang. Tapno ibagak akinabil nakmanan ti anak yun. Anya nga min tinapasamak aya. Saan ka di akinunak nga adaywam akanayon? Isumadtararamidak, nanang. Ngam ingguyod na ti buok ko. Kat inala na pa'y amin akwartak. Sanak pinarusukan.
Ay na, at atidugampay ko matipasensyam iti asawam anak ko. Saan nagmanga minadengdenggan? Diyak mo't kaya't makita mabaalod ti anak ko Iso nga anusam on. Takinayat mo mati nakiasawa kinkwana. Saan ko maikari kada kayo day tananang? Dumteng to ti panawan, maibos ti pasensyak kini Jomar. Anya ti kayat mo asawan? Agpipin na sensya tayon. No idarum ko ti anak yo, no kabilan nakpay. Imbag taadakan, manang Mira. Adumanan ti labaam ita. Amok mat alinawas ti panagpalabam, iso nga addaak manen. Mabiit laang nga rod manang, taerwar ko ti labaam. No kumaisurot mo nilakay mo, tapno tulungan na kalaangan nga aglaba. Ay na, saanin ading ko. Di naktumo laang tulungan dayjay. Sigurado nga urayan na laang ti ibayad mo. Ta iso amin ti mga alak at igatang na iti arak. Talaga nga rod ang awan pagbaliwan ti asawam. Di mo pa'y lapanawan. Talaga akasta ti mapasama. No saan pa'y lang agbaliw, ading ko. Nakagaya man, Mira. Awanan ka itibayin. Imbartek mo lang tinalam akwarta kanyak. Manumad lang dayjay. Kurang pa'y. Ig mo titangdan mo ita. Agruam kan, Jomar. Saan kan ang makaalay ti kwarta kanyak? Ig mo ko na. Ditakan! Net, saan nakapanawan? Tignan, may tarayan na ka. Ibatam tibo ka! Awan ti kwarta, ha? Awan ti kwartak! Awan gaya. Ayop ka, Jomar! Talaga nga idarum kan gapoy aramidem kanyak! O di daram na. Tanang! Gusto itan! Ibatam ti ima, Kristi! Hindi yung sabi nga ni Nanang, kagatag ti imayaw! Anya? Ibatam na ko na! Anak ko! Sakit ti batong ko! Nablon sa matan! Anak ko! Ayop ka, Jomar! Ha? Tay dos por dos iti masikig. Ano? Pinutak tay pang-urukukin ni Jomar. Lumabang ha? Anay ko! Pinangur mo ti lupok! Anay ko! Di may sapay alupom, tatno oray mapilay kan! Anay ko, uston bakit? Uston. Hindi na ko mapanguran. Pakawan anak. Sorry, bakit? Unay mo tinaramid mon iti anak ko, Mira. Pinalaluam mo. Dayjay tirumbang kan kwa na nanang. Pati anak ko, iramraman na. Nasakit tinakam ko iti inaramid mo iti anak ko. Uray la naglitam dagiti lupo na. Kansaanan ang makatakdar. Kasta ka di, nanang. Alam, tapno awanan makunkunayo. Isinakon ti anak yo. Tapno saan kon amadangran. Da kayon ti makamukan kwa na. Da kayon ti mangpakan. Panawan mimutan kiniresti. Anya, Mira, saan kumamot akasta? Asawam ni Jomar. Iso arumbang laang nga aramidem ti responsibilidad mo kas asawa na. Responsibilidad? Nanang, siyak titimakder nga amaken ina iti anak mi. Ita, ibagayo ti kasta kanya. Bagbagaan nyo ngamin ti anak yo. Saan nyo akon konsintyan? Iso adim makkel akasta ti anak yo. Gapo ta binaybayan nyo. Saan nyo nga inlintag dagiti madi nga aramid na? Iso nga indakdakkel na ti madi nga ugali na. Mira, bakit ako? Kasanulangan ti anak ko no panawan niyaw. Baybayan tayo nga agbyag nga agmay mesa. Tapno agnakam nanang. Bayan nyo nga agtrabaho mat. Tapno mapakan na ti bagbagi na. Pangaasi, Mira. Pagsubli kayon iti anak tayo di balay. Tapnoan niya. Tapno addamang pakankan ka. Tapno alaam dagiti matgadak nga igatang iti arak. Nagpuskol tarupam. Nagdakkel ka akarni. Ngam saan mo nga amot agtrabaho. Awan serserbim. Agbalbaliw akon, Mira. Saan kan akasapulan iti biyag ko, Jomar?
Kabailak at padakkelan ti anak ta asisyak laeng. Iso ang pumanaw ka! Adak itaan dito abroad, Mr. Lonely. Ket adamatan iti umuna atukad ti kolehiyo ni Resty. Damag ko ang nagbaliw met ti asawak. Ket aging kano ita, awan pa'y met asawa na. To'y pagayam mo, Mira. Agyaman akpaga Mira iti dito apakasarita ket ti makunak. Isu makiasawa, ken mangasawa tayo, tapno mangbukel iti bukod a pamilya. Ngem no si kamet lang a baba iti tumakder nga amaken ina, gapo iti kina irresponsable ti asawam, anya pa lang ti serbina nga agan anos ka, iti lalaki ang nakiasawaam. Isu asaan ka mababalaw, iti nagbalin a desisyon mo, pagayam ko. Ang tangay ko na met, ang nagbalbaliwan ti asawam, saan adakes, nga ikamanen, iti may sapay agundaway. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod, ti pagama nagpailinged itinagan a Mira, manipod Santo Tomas, La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kin insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kan iti madireksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.